mung dingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. 2024 ning November shata 23 ya shana na shiga ni hpe ngai Nhkum Hta Seng kaw nna tishna tang madun sa wa na re. Myitkyina ginra Lamung Zu mare hta Myen hpyen gumshan dap ni gaw hkawm sa hkawm wa masha ni hpe lajat nna san jep ai lam ni galaw nga ai lam ginra masha ni shana wa ai hkawn chye lu ai. Ya ten mare kata up rawng nga ai Myen hpyen gumshan dap ni gaw lam braw hkan shagit jahkrat rai nna, lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni hpe sawk jep mawdaw kau ai mung shawa ni kaw na gumhpraw hta lahkawn la ai lam ni lajat nna galaw nga ai re nga nna, ginra masha langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap ni gaw lai wa sai October shata kawn mare kata hpyen n-gun 10 ram hte hpyen shamu shamawt lam dingyang galaw nga ai rai nna, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta grai sadi maja hkrit tsang let sha hkawm sa nga ra ai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Samung Dingdung, Nawng Htu mare gat ba hta November shata 22 ya shana aten, Myen hpyen gumshan ni kaw nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw mung shawa mare kru hkra hkala ai lam chye lu ai. Pagu ginra Mu mare hta Myen hpyen gumshan hpung ni mare kata laknak kaba gap bang ai majaw, mung shawa mare mali hkala hkrum nna mare lahkawng hpe mara kata rimwoi mat ai lam chye lu ai. Mandalay ginra Mataya myu kata November 22 ya shani Myen hpyen gumshan ni gaw nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam hta, mung shawa mare lahkawng asak si sum nna mare masum hkala hkrum ai lam mung matut chye lu ai. Sagaing ginra Chunla mare kata Myen hpyen gumshan ni gaw dai mare kahtawng makau na mung shawa ni a dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam dingyang galaw nga ai majaw, mung shawa 8000 jan prawng koi yen nga ai lam chye lu ga ai. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang nna hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.